uko bwanditswe na Luka. Ubutumwa bwa Yesu uko bwanditswe na Luka. Ibice byaho ni 24. Turasoma duhereye ku murongo wa 28. Bibiliya iravuze ngo ibice 24 umurongo wa 28. Biravuze ngo bageze bugufi bw'ikirorero bajyagamo, agira nk'ushaka kugica. Baramuhata bati, se waretse tukaguma kuko bwije kandi umunsi ukabukuza? Nuko yinjira ngo agumane nabo, yicaye ngo asangire nabo. Yenda umutsima arawushimira, arawumanyagura, arawubaha. Amaso yabo arahumuka, baramumenya, maze ahurira imbere yabo, ntibongera kumubona. Baravugana bati, yewe ntiwibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe. 33. Uwo mwanya barahaguruka, nibyo nagendereye. Uwo mwanya barahaguruka basubiye Yerusalemu, basanga 11 bateranye hamwe n'abandi. Bumva bavuga bati, ni ukuri umwami Yesu yazutse ndetse yabonekeye. Bumva bavuga bati, umwami Yesu yazutse ndetse yabonekeye umuntu. Nuko babandi babiri nabo babatekerereza ibyabereye mu nzira n'uburyo bamumenyeshejwe yuko amanyaguye umutsima. Mwakire ijambo ry'Imana. Mwakire ijambo ry'Imana. Pawulo yaravuze ngo, Petero yaravuze ngo, dukora rero dufite ijambo ryahanuwe rirusha ayandi yose. Imana ishimwe. Haleluya. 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 Yaravuze ngo dukora rero dufite ijambo ryahanuwe rirusha ayandi yose gukomera, muzaba mugize neza n'ubwitaho. Aravuga ngo kuko iryo jambo, haleluya, ngo ni inkota ityaye ifite ubugi. Aravuga ngo kandi iryo jambo ngo ni itara rimurika ahantu, haleluya, ngo ni itara rimurika ahantu hacuze umwijima. Imana yacu, Imana ihabwa icyubahiro, Imana ihabwa icyubahiro. Dawidi yuzuye umwuka wera, aravuga ngo ariko Mana, ijambo ryawe ryaranzuye abari bapfuye bazize ibicumuro n'ibyaha byabo. Ndabatangarije uyu munsi ko iri jambo rigomba kubasura. Abishwe bazize ubusambanyi n'ibyaha, abishwe bapfuye bazize kuvuga, iri jambo ribasure. Ndashaka kubabwira ngo iri jambo, haleluya, aravuga ngo kandi iri jambo ngo ni itabaza rimurika ahantu hacuze umwijima. Aravuga ngo kandi iri jambo ngo ni itabaza rimurikira intambwe zawe, intambwe zawe. Kandi uwaryizeye ngo naho yaba I'm
Hallelujah.